¿Está bien, señora? ¿Cómo? Teocalco. ¿Necesita traer, venir alguien? Mire, allí dejé mi carro. ¿Cuál es su carro? El que está allí, el blanco, que tiene las luces. Los intermitentes. Que no han llegado las ambulancias. Va a volar aquella madre. Va a volar aquella madre, vámonos. Vámonos, va a volar. Ya prendió. Ya prendió. Bueno, fue la pinche llamada. Se puede volver a prender.